Geçmeyen öksürüğü hızlı bir şekilde kesen, aynı zamanda bağışıklığı da kuvvetlendiren çok etkili, yapımı kolay doğal şurup tarifi veriyorum. Bir tane soğanın baş kısmını kesiyorum. Bu kısmı atmıyorum. Üzerine kapatmak için kullanacağım. Orta kısmını kaşık ile oyabildiğim kadar oyuyorum. Bir küçük parça taze zencefili ve bir diş sarımsağı küçük küçük doğruyorum. Doğradığım sarımsak ve zencefili soğanın içine yerleştiriyorum. 2 tatlı kaşığı bal ilave ederek kestiğim kısmı üzerine kapatıyorum. 12 saat buzdolabında beklettim ve gerçekten çok etkili doğal şurubum hazır. Zararı yok, faydası çok fazla. Detayları açıklama kısmında belirttim. Deneyeceklere şimdiden şifa olsun.